no mw'ibarabara ngo barakuze basigaye bafata abantu ku ngufu. Twebwe ntiduvuga ngo n'abana ukoze icyaha ntiturinda kuvuga ngo wakuriye he oya. Ukoze icyaha ahubwo ni muraza muradori yamutubwira inyamiramabizi bakorereko ko abana bo mw'ibarabara bakura bagaca baja gufata abantu ku ngufu bagira amaviyore ekada nta excise nta kigongwe ngo nuko akuriye mw'ibarabara tegezo kugira discipline mugabo turiko turatunganya rero ikijanye n'ukungene vyogenda kuko n'abana b'igihugu bategerezwa guhabwa indero. Turiko turavuga n'ubushikiranganje bujejwe gushigikirana kugira turabe ingingo zofatwa. Turiko tuyumvira ko twavuze ko bategerezwa kuduga umwe wese mw'ikomine avukamo mugabo hari n'ingeso twasanze hariho ababarungika nk'abarungitse ku kazi bagahita batanga raporo. Hariho abo twasanze usanga ari nk'abana batatu bavukana batonda ngaho mw'ibarabara. Igikomeye kuko twasanze hariho n'abatugirira nabi twavuze ko tuzobwira inyamiramabizi ducungira abantu babaha amafaranga kuko hariho abantu badukorera nabi cyane. Uwo uzofata arabahaye amafaranga natwe tubushe tumuhana kuko aje akabura naho igihe aje akabura igihe ejo ntagundi munsi ukurikira ntazogaruka. Mugo kubaha amafaranga ni icyaha bariko bakorera igihugu. Rero tuzohava turaba ico twokora mugabo bibaye ngombwa turashobora no kubaka ikigo tubashiramo bose kugira tubigishe akaranga mutima neza, tubigishe igihugu icarico. Abashobora kuja mu ishuri basubire mu ishuri ko ari abo twafashe cyane mu ntara ya Gitega bashira mu ishuri kandi baronse amanota meza. Nabo nyirumva ko ari abana b'igihugu nabo nyine no kubakurikirana mugabo ntihagire umuntu abandanya bafa amafaranga ko bariko baramenyereza ubegito. Ico ni igikorwa tuzokurikira ku munsi mugabo dufatanyije n'ubushikiranganje bujejwe gushigikirana inyishu ziri hafi kuko nta kimwe kizoshobora kutunanira. Leta yagihagurukiye tegezwa kuronka inyishu muri rusange. Mugabo n'ikindi navuze abavyeyi bahenda abo bana bakaboneka mw'ibarabara nabo nyine tuzobarondera tuzofata abana bose tubegeranye batwereka abavyeyi babo iyo bari tubabaze ukungene abana babo babasunikira mw'ibarabara icabaye kugira basunikire mw'ibarabara n'ibihano bizojako kuko nishobora kwemera ko ari umuntu avyara kugira asunike mw'ibarabara.